Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Arya Ata Pertama, absen 6. Hari ini saya akan praktek lagu berjudul Gundul-Gundul Pacul, lagu daerah tradisional Nusantara Indonesia. Oke. Dan sebelum dimulai, alangkah kalian subscribe channel kami. Oke. Ini saya membuat tugas sekolah kepada guru saya bernama Bu Fitria Indirai, guru seni budaya. Hari ini saya akan menyanyi not Gundul-Gundul Pacul, lagu daerah tradisional Nusantara Indonesia. Oke, langsung kita mulai. Kita subscribe dulu. Oke, so kita langsung mulai. Mi, do, mi, fa, sol, sol, si, do, sol, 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 do, fa, sol, sol, si, do, si, sol, sol, do, mi, sol, fa, mi, do, fa, mi, do, mi, sol, fa, sol, fa, mi, do, fa, mi, do, mi, do, fa, sol, si, do, si, sol, do, sol, do, mi, fa, sol, sol, si, do, si, sol,